Ti surat ngentay ikan biag ita ket naggapo kani pagayam tayo a Dani ti probinsya ti Pangasinan. Kayat kumata pa idrama ti pakasaritaan ti biag mi ngagkakabsat. Kayat mi amangegan no anya ti pamayan nyo ken tapno mangegan met dagiti padami ngagdengdengeg iti programa yo. Bueno gagayem, intay nga rudenggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ti biag da Dani. Sige manong, idiskarga tayo manen dagiti karton alinaon ti truck. Dani. Kastaon na yung tibanog ni Manong Manuel. Kastamod kanyak. Kabalam ka di pa'y Manong? Uwan Dani. Sikangay. Kabalak pa'y Manong. Ay, makakitan. Ano saan tayo lang? Wan Manong, masapol ang mailapas da ito eh. Tayo sublat tayong tumanin abunagan dagiti landok. Dani. Ano saan tayo ito eh? Tayo. Sumat nga ro, ti trabaho tayo. Bakit? Masyana ka dagiti duwang anak ta. Saan ko matulungan nila? Wan nga rod lakay. Oray siyak ta nakapsutak mo ton. Sa anak pa'y mataday tay bakit launay ngam nakapsutak. Pagimbagak ko man, iti da iti arik-rik naik, tapno matulungak mat idamang gud. Saan mon apanunutan day talakay? Agpaimbag kakit day. Naimbagak mat kat din Wan ngam narigat no abuswam ti bagim. Ta iso tinakaalaam iti sakit mo. Tinalabas apanagbanog kan panagtrab-trabaho. Anya nga ron nga ikat kasapulan mat ti panagtrabaho, tapno da pagbiag. Ala, saan mon apanunutan day ta? Tadamot dagiti dua nga anak ta anag-agat nga agtrabaho. Uwan mat kat di abakay. Agyaman ta iti Diyos. Tagpadadaan na singpet kan nagagat. Imbag ta saan da pa mapanunot ti mga sawa. Amuda ti rikat. Uwan bakit? Amuda na ita tala singpet da. Nalpas manan ti makakitang kan makabanog at trabaho. Dua pa'y ngal daw ti panagbunag tayo. Kalpasan na, awan tumanin ti mabunag. Wan, awan tumanin ti makabanog at trabaho. Numalpas ti panagbunag tayo. Awan tumanin ti trabahon tayo. So nga anusan talatan ti kasto at trabaho. Bareng adan tumot nasaya at trabaho amastra kanta, ading. Wan Manong. Saan tangag sayang iti panawin? Wan Basta ada matrabaho, sige. Uray narigat. Ikagumaan ta. Kasta talaga. Tawan mo't ti sabali apang gadanta. Awan mo't nga minalpas ta nga adal. Saan ta nakalpas iti adal, tawan mo't ti kwarta tayo. Managsaksakit nga min dagiti dadakkel ta, Manong. Ang nadan to na saysaya at apanggadan kat makaurnong tabasit. Uray sikan ti mangituloy iti adal mo. Sika, Manong. Tas sika mo't ti inaunang siyak. Agtrabaho aklatan. Tas si Kanton ti agtuloy nga agadal. Si Kanton, Dani. Uray matrayak ton bakit naragsakak. Tamok nga agkatunusan ng iti dududuwangan nakta. Pudno ti ko namlakay. Uray dududwada. Nasaya at titunos kan panagtinulong da. Sanda pulo sa nagap-apa. Manipod adan nakam da. Kan uray iti babasit da pay. Wain, sana kas kadagiti kakasinsinda. Agkaraapa na nga kakapsat. Uray dagiti makitkitak akaaruba tayo. Iti ubing dagita. Agkikinabil da. Naimbaglakit din ata sana kas kadakwada da Dani kan Manuel. Daytat isagot ti Diyos kadata. Naadaan ta iti anak anasisingpag.
Nalpas man ti upat nga aldaw apa nagbunag mi nanang. Awanen ti mabunag. Isu nga awan man ti trabaho. Aldaw mo't ati panaginanayo, anak. Husto laeng no awan pa'y ti mabunag yo, tapno makainana kayo umod. Saan mi akayat kini Manong ti maistambay, nanang? Isu nga agbirok kami mo't lang iti sabali apagserkan iti sumagmamanong aldaw. Apag isuntong addan tumanan ipabunag ni Mr. D. Kaya't mo kaditi mapan agpala iti kanal, ading. Sa di no, Manong? Dita kabangi ba nga barangay. Agay ayab ni kapitan no asino ti mayat nga agtrabaho. Mano kanungay ti kada aldaw? Talong kasot. Uy, mayato na. Ay, kaya't ko daytan, Manong. O sige, mapantang nga rod agpalista. Alaan da ngamin tinagan na iti mayat na mapan agkali iti kanal. Ay, mapantagaro din, Manong. Kurak man no awanan ti trabaho na iti anak ta, bakit? Awan pa'y ti mabunag ita. Isuan na panda di tabangir a barangay. Ada ka di trabaho na dita? Adda lakay. Agkali da iti kanal. Agkali ka na agpala. Kasimot na iti anak ta. Ay, wan nga raon. Iso atulungak ida tapno daras da makaurnaw. Iti kasta ituloy da adwa ti agadal. Maamak no, ada makaala ka iti sakit, bakit? Nakapsot kan. Kabaalak mo't siguro taubingak pa'y mo't. Nasurok la 50 ti taon ko. Puno, ubing ka pa iti day tatawan mo. Nakapsot ti bagim. Saan kakas ka dagiti daduma? Nga oray sa isintadan, uno sitentadan. Napigsada pa lang aglaba. Nagbagkat iti nadagsay. Agpapigsa ak alakay. Bareng makatulungak iti pamilya tayo. Agdindinamag ti kinagagat dadani ken Manuel. Wen, Mama. Kaya't ko atulungan dagiti kas kadakwada. Anya ka diti plano yo? Alag-lagan idakas driver ken hardinero wano bodigero. Nasaysaya at pa'y, Mama. Tapno maadanda iti permanente at trabaho. Wan nga rod. Nakitak ngamin, ano malpas ti agda mangar aramiden da? Mangkita da adagos iti sabali apagserkanda? Saan da akayat ti maistambay? Wen, Mama. Naggagatdang agkapsat. Bayam ta kasaritak da manang pasing ken Manong Bisinte. Ibaga kadakwada ti plano. Ay nada kayo pa yan timay nang ibaga dito ibalay, ma'am. Kababain. Si kamot manang pasing. Apay kumaakababain ngay. Kan may saan na kon nga awagan iti ma'am. Adayo anasaysaya at matlang no awagan naklatan iti nagan ko a Rebecca. Ay na, ma'am. Kababain mo't ano birangasan kayo latan iti nagan nyo. Nasaysaya at ngamin iti panagdengeg ko no nagan ko a mismo ti yawag mo kanyak. Ha? Kayat ko nga agbalin tayo anasingad iti tungkal maysa. Awan gayam, alaam da itoy. Supremot dayta, ma'am. Wan manang pasing. Basit atulong para kada kayo. Kan mabit lang tapayo nagkutidwa a karton a groceries nga adda di talukan. Groceries kan agas da itoy, manang. Ay naagyaman ako unay, Rebecca. Awan na nyaman na. Nakasaysayaat ka? Rumbang lang nga tulungan dagiti agkasapulan. Wan gayam. Ibagayon to kada Manuel kandani, tao may da iti balay. Iti kasta, may kakida iti permanente at trabaho. Nagsayatan no kasta, nanang? Saan kami ito na marigatan na sumrek iti nagduduma ken natadagsan na trabaho? Pudnuti ko na ni Manong, nanang. Nalaglag ang labasiten, nagtrabaho kami kada Ma'am Rebecca. Sige, anak ko. Mapan kayo nga roden iti balay da. Tapno maibagana no anya ti aramiden ti tunggal maysa kada kayo. Sige, Manuel, Dani, agtugaw kayo. Agyaman kami, ma'am. Agyaman kami, ma'am. Umuna iti amin. Iso ti panangawag yun kanyak iti nana wano ati. Ha? Ma'am? Diya kayatan ti awag yu, ma'am.
Kaya't ko ngamin nga ibilang kayon apas ti pamilyami. Ma'am, Sana kadi may kari nga awagan nyo iti nana, wano, auntie. saan man, nana, may kari kayo launay. Agyaman akno kasta. Asino kada kayo ti ammo na ti agmaneho iti lugan? Siyak, ma'am. Nana, Sige, sika nga rodan ti agbalin a family driver mi. Kat sikamat dani, asikaswam dagiti masetas, kan amin amula iti aglikmot ti balay. Uwan, nana. Di kay agdanag tanangat nga to nga minimum ti itad ko asweldo yo, nga kabsat. Kan gumaton tupay dayta, no agbayag kayo kada kami. Dua atawan yun nga agpapaay kada kami, at magustuhan mi ti serbisyo yun. agyaman kami, nana. Agyaman kami, nana. Kaya't kayo pa yatulungan. Mga laak iti karilyebo yo. Ha? Apay ka din, nana. Amo ka kaya tsuga itulo iti panagadal yo. Pudno rin ito, nana. Kat agyaman kami, no ikanda kami iti oras para iti panagadal mi. At damat ng umdas nga ornong mi nga agadal? Saan nyo panunutan ti urnong yo? Ijay nalatan. Tasyak ti makam mo amang paadal kada kayo. Ha? Nagsayatan no kasta, nana. Agyaman kami unay, nana. Mano, ti kasta nga amo o bakit? Wan nga rod lakay. Nagsingpet. Inturong ti Diyos dayta. Amo na tilinaon ti puso dagiti anak ta. Wan nga rod lakay. Dakla bendisyon dayta. Wano parabol nga impay ti Diyos ka na tayo. Kat agyaman ak unay iti Diyos gapo iti dayta. Makaadal matlangan dagiti anak ta. No pa'y medyo nataengan daan. Ubing da pa'y matlaang iti dayjay atawon da. Mama, aday bagak. Anya day ta iha? Kursunada ni Insan Medi ni Manong Manuel. Anya? Magustuhan na ngamin ti kababalin ni Manong Manuel. Kan saan na aday ta? Nataer ka no? Awan ti dakas na iha. Nagasat kit di ni Medi ano kayatan ni Manuel. Ngamin na singpat abaro. Kan makaadal tumutan ta na saat. Agpadada nga agkapsat. Apay nga umisam ka akasta? Kuha, mama. Apay iha? Kuha. Crush kumat ni Danny. Ha? Tandani kayon agradwar kini manong mo, Dani. Agtalinaed kayo kadin kada Rebecca nga uray nakaadal kayon to. No, addan to nasaysayat apanggadan. Makisarita kami itinasayat kini Nana Rebecca. Bareng maawatan, ken palubusan na kami apumanaw kadakwada. Maikawad ang tulakit di, anak. Sana bali, di minto ida malipatan. Kahit asawan day ta anak ko nak, pasyarin mintulat ta ida, kas nasingad agagayan. Crush ko ni Manuel si ka. Talagang matnagbagay kayo. Dagiti kaskan kwa na ti sapsapulat. Nataar ka na singpat. Wan nga rod manmanot ti kasta manang Medi. Wan nga rod. Usually, gwapo kat playboy kan presko. Although, saan mat nga amin? Talagang awan ti makunak wano madilaw ko kan ni Manuel. For me, he is a perfect man. Talaga Sige ngay mat. Secret. Amok ni Danny matikor sunadam. Okay. Nagdaton ka din kan kwa na? Dandanin.
Amom Manong Manuel, nagdikat kanyak ni Rika. Nakadkadlaw met na kursunada na ka. Sa bagay, awan ti makunak kan ni Rika dani. Sana suplada. Naisem kan man nakigayem. Mabainak lang amin kini Nana Rebecca. Saan mo matalukon? Kan amok akayat na kanina na Rebecca. Papigsaag pa iti pakinakam ko, Manong. Anya? At amin nervyos ko kinbain ko. Kaslasan ka alalaki no kasta? Oo, nagsasawa ka. Kasla ka ba alam, mate? Kanya? Kasla ka ba alam apagdatunan ni Manang Medi? Kabaalak lalaki ak samay. Alaman nga rad. Agidan ta Sige, Manong. Aggidan ta. No kaano pa'y matasimaya at anti kasasaad yo. Iso ti pan nakariknak manan iti bagi nga kapsot. Saan nyo panunuton ti panagkapsot yun, Nanang? Pumigsa kayo. Tapno may matangan yung tupay ti panangikalay sami ka nang iti mapili mi. Una. Kan maura yung tupay nang iti agbalin nga puyo. Ay naanak ko, sapay la kumaa. Ngam uray matkit di no mataya kon. Taamok anasaya atan ti kasasaad yo. Ay, nagriga ka na yan. Dangkit na. Ay, agagas kalata, alakay. Agsarting mayat na daduma. Ngam nagpakaro, kasta ulay tirigat ko. Ay ano sa muna, takas tamot ti kimpot asakit mo. Manusak. Uray pa'y mataya kon. Nakita ko ti panagnamay dagiti anak ta. Oray siya. Manayunan pa'y kumati panagbiag ta. Tapno makita tanto pa'y dagiti agbaliin nga puta. Wala. Sa nabalya matayak ton na makitak pa'y ina. Ngamdoan niya ti kayat ti Diyos, iso ti masurot lakay. Kaslamat ti kapanunutak bakit. Saan ko atengal ti anges ko? Isa masapol ang nakasaganak iti anyaman nga oras. No, talaga kasapulan na may subli ti anges ko iti nagtaudan na. Amok nga nasakit ko agad akalunag. Oray siyak lakay. Amok mo at nga nasakit ko. Iso nga oray sa anak ko nga agpakita iti doktor. Daitamot la ti turungag. Ti agturong kan patay. Turungan tayo amin na ita bakit. Isa rumbang lang nga nakasagana ta akanayon. Rumbang nga nadalos ti puso kan panunot ta akanayon. Tapno nakasagana tayo kanyaman na kanito. No anya ti plano ti Diyos kadata. Nagsinaro no apim mo sa'y datatang kanlanang gapoy tirikrik na anda. Wen Manang, nakaladladingit. Si mayatan ti kasasad ta. Nayaon ta ida manipo di tiringat. Ngam awan damatan. Idi kastao na yaringat ta. Nakaragkad dapay. Ngamita tagimin awatan. Isumatan ti pan nakapukaw ta kadakwada. Kaslaawan serbi ti panagnamay ta Manong. Tawan maten dagiti dadakkel ta. Sayang dagiti plano ta. Para kadatatang kananang. Sayang. Mr. Lonely, kaslaawanan ti serbi ti amin kada kami. Kani Manong Manuel, gapo ta awanen
dagiti dadakkel mi. Tilangan binukal mi a pamilya ti liwliwami. Wano pagayam adani aklunen ken sangwen nyo ti kinapudno nga awanen dagiti dadakkelyo. Gapo iti kinaimperfecto dumteng dayta kada tayo. Isu na laeng taadda umun una adamet maud-udi. Ala, santay lata aliliwayan tagkid daw iti tulong ti namarswa tapno pakiriden na tayo kat masaranget tayo dagiti dumteng kada tayo nga alawig ti biag.